Ja hallo zämme, do ìsch wìdder de Scuri LP. Mìr hän ja letscht mol d'Emission aag'nàh, wo mr jetz münd öppis suache, Paket wo ìm ene Radius vo einere Tagesreis ùm Sisal rùme ìsch. Ùn do göh'mr jetz grad los. I han nàtirlisch scho chli glueget wo dà ìsch. Do ìsch Sisal, àlso göh'mr mol dort ànne. Ja, okay. Okay, àlso dà öppe ì dem Ùmkreis so ùngefähr. Àlso fàhr mr mol do e chli ùme. Ah, scho gfùnde. Ihr habt das verlorene Paket gefunden, bringt es bis zum 9. Juli. Ja, bla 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 bla. Port Royal, okay. Port Royal, wìsse mr wo noch ìsch. Geh mr wìdder zrùck. Oh, jetz ìsch grad e Nàchricht chò. Frieden zwischen England und Holland, Krieg zwischen Frankreich und Holland. So guet, sìì mr au wìdder informiert. Soettigi Nàchrichte chömme dauernd en Àrt. Àm Aafàng nìt so oft, àwer später dànn, ah, do chùmmt s'Game mänchmol gàr nìmm hinenàà. Okay, wàs màch i? Zù de Kneipe ùn do... Dàs ìsch sie nìt ùn do 5000 hää'mr ìbberchò, sehr schön. Jawohl. Ne, chànn i nìt, der wìllt wìdder dàss mr e Schìff suachet. Han i ìm Moment kei Luscht denn mìr wünd ja eigentlich e Kampfmission mache. Zùm Gouverneur chànn mr ìmmer goh, au wenn mr nìt ì dere Stadt ìsch, àlso ì Heimatstadt säg i jetz mol so, dort wo mr Konzession het. So. Ja, mr brooche noch en Rang, okay. Denn do, oh schön. Lalalala. Der muess nàch Martinique, okay de hole mr nàtirli grad àb. 5000, na ja ìsch nìt wirklich viel, àwer ìm Moment chemmr's brooche, mr sìnn ziemli schlecht dra ìm Moment. Oh, so Saache gìbbt's au viel. Àlso relativ, woah, s'ganze Lager volle mìt Mais, sehr schön. Dàs sìnd eifàch so klini Züefalls ja, Ereigniss. Sehr schön. Okay. Kneipe, de zweit, sehr schön, nàch Martinique. Okay, i bì grad wìdder zrùck, i lueg rasch wo Martinique ìsch. Bìs nàcher. Okay, do bìn i wìdder, i hà ìnzwìsche üsegfùnde wo da ìsch. Dàs ìsch die dritt Insel vo owe, àlso die do. Àlso, let's go, Vollgas dort ànne. Ah, Port Royal, nehm'r glaub noch en kline Abstecher, weil da bruchet's Mais. Und sehr schön. Da gibt wieder Geld. Dritte Insel wo unne. So. Und Schiffli fahrt mit Vollgas. Ja. Okay. Ja, und da wären wir und da ist Martinique. Jetzt kommt auch schon lalala. Und unser Geld ist wieder ein bisschen gestiegen. Jetzt schauen wir grad da ein Händler. Oh, bla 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 bla. 150 Früchte verschiffen. Ich schlage euch vor, ihr gebt mir 13.000 Gold als Sicherheit und bringt die Waren nach Corpus Christi. Dort erhaltet ihr dann 18.000 zurück. Also 5.000 plus eine Art. Theoretisch haben wir überhaupt so viel Platz. Ah, Kapazität 200. Oh, hey, so eine Mission habe ich jetzt noch nie gemacht. Okay, Corpus Christi, da schaue ich jetzt dann grad. Ah. Haben wir's schon eingeladen? Nein, haben wir nicht. Moment, glaub beim Màrkt. Jawohl, bim Màrkt. Wieso kànn i da nìt màche? Komisch, i kùmm grad wìdder. Ok, da bìn i wìdder. Àlso mìr chönnt jetz ànneh ùn dat Zieg wìrd ùff üsser Schìff verlade ùn dìs ìsch jetz àwer. Ùn ìch hàn noch glueget, wo da Port Corpus Christi ìsch, da ìsch nämlich genau dà. So ùn let's go. Es fàhrt, es fàhrt, es fàhrt. Ùn mìr gsehn üssers Geld ìsch wìdder mol àm sinke, sinke. Ja momentan sieht's nìt so guet üss àwer, mìr hän ja e schöns Schiffli ùn ìm Notfall chömm mr ja au Pirat werde. Wobi s'häb ìsch denn eher e Notlösig, àwer mìr gsehn ja dann. So dà, Corpus Christi. Jetzt wìdder zùm Màrkt goh, genau dà wo de Stern ìsch. Ùnd àbliwwre. Ùn dàs ìsch scho gsì. Sehr schön. Chùmmt da ìmmer so e schöns Video. Ok. Nächsti Mission. En Schàtz fer 500, àlso Schàtzkàrte Teil I, da nemmer nàtirli wìdder àn ùn lueget emol, villicht gseh, hei es het, ja dàs errìnneret mich stark à Port Royal en Àrt. Jä, nei zwàr, s'chönnt au dà sii. Wàrt emol. Jä, ja da chönnt sii zwàr. Odder dà? Nei, eher dà. Ja, dà. Nei, mr probiere emol dà. Àlso es ìsch wàrschinli irgendwo dà s'X. Àlso es het ja denn ìmmer so enes X ùff de Chàrte, wo mr jetz leider noch nìt gsehn, àwer mr chàn's eba au erràte. Mr merkt's denn vùn elei, es het ene Schàtzkìschte ìm Wasser. Mehmol stolperet mr eifàch drüber. Ah, scho gfùnde, ha, hei 10.000, schön. Ja, mr hän üssern erschte Schàtz gfùnde. Ùn mr gehn trotz zu Port Royal. Ok, dà chönnt mr au wìdder mol, jä, nei. Oh, Moment, vorni hàr müsse e pààr Kanone verscherbele, leider. Sìss hätte mr z'wenig Platz g'hàt, da kaufe mr nàtirli grad wìdder, so. Ìsch da au wìdder erledigt. Ùn Missione, Missione, mr brùchet Missione. Schöne Schiff, ja ìmmer Schiff gstohle. Ja, en Àrt, mr chönnt's glob nocher bhàlte, àwer so viel geht da jetz au nö, àlso vùn dem her. I glaub, da chömm'r, die chömm'r getroscht ablehne. Mr gehn jetz nau grad Level up ùn üsi Moral, ja, die ìsch au nìmm meh lang guet. Àlso geh mr lieber mol wìdder üsi Startstadt go luege. S'Let's Play ìsch jetz denn leider au scho wìdder àm Ende. Chùrzi Zsämmefassig. Mìr hän hütt en Schàtz gfùnde, e schöni Mission àbgschlosse, wo mr hän müsse 150 Frücht abliefere. Ùnd ja, mìr sìnn noch chli ùmenànd gfàhre. Àls nächscht werde mr wàrschinli mol üssern Betrieb da üsbaue. Ihr gsehnt, es verkauft sich guet, mr het kei grosi Lagerstätte, àlso es wìrd au, die produzieret au schön, vùn dem her ìsch do guet. Het au kén Überschuss odder so. Dàs ìsch schön. Ok. Ja, mìt denne Wort verabschied i mi bìs zùm nächschte Mol. I hoff d'Grafik ìsch jetz besser, i spiel momentan e chli ùme. Ùn s'Headset ìsch au bald neu. Vùn dem her, tschüss mìtnànd.